Erev Tov, everyone. Welcome, and welcome to those who are joining us for the first time. It's a pleasure to have you with us. And we are going to begin with Mincha, page, well, depending on the Siddur you're using, I will try to navigate two of them. Hopefully one of them conforms to what you're using. In the blue Siddur Sim Shalom, we're going to be on page 1, and in the red Siddur Lev Shalem, that would be this one. We are on page 289. אשרי יושבי ביתך, אוהב אותך סלע, שם תיקח לו שם שונה רוחב. תהילת אדוני ידע בפיו ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד אנחנו נברך כי האמת תעבד עולם. Hallelujah. Okay, we will continue with a silent Amida, beginning on page 3 in Siddur Sim Shalom, page 291 in Siddur Lev Shalem.
Continue with Kaddish Shalem. יתגדל וקדש מרבה. Amen. תלמד דברי קהילותי וימליך מלכותי וחייכון ומכון ופי כל בית ישראל בעלה בזמן קריב ואמרו אמן. Amen. Yehi Shmira Morach La'olam Yamaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה על שמי לקודשה. בריחו לעילה מנחה ברכתה בשירתה תשבחתה ונחמתה למירן בעלמה ואמרו אמן. Amen. יתקבל צלות חונה ועד חונה לכל ישראל כאן המכון דבשמיא ואמרו אמן. Amen. יהי שלום עליו ושמר בחיים עלינו לכל ישראל ואמרו אמן. Amen. יעשה שלום עם רמת ויעשה שלום עלינו ולכל ישראל ואמרו אמן. Amen. עלינו Aleinu לשבח chavech לאדון הכל. הכל. אנחנו קוראים שחבים מודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכונות השמיים. על כן נקבל חדן. וכתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא אדוני אחד ושמו אחד. We continue with Kaddish Yatom, Yitgadal, V'yitgadash Shmei Rabbah, V'yalma Divra Kirutei, V'yamlich Malchutei, V'chayechon, V'yomechon, V'chayechol Beit Israel, Ba'agala, U'vizman Kari, V'imru, Amen. Amen. Yehi Shmei Rabbah Mevarach, La'olam Lo Me'omaya. Yitbarach, V'yishtabach, V'yitpa'ar, V'yitromam, V'yitnaseh, V'yitadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Kudsha, Brichu, La'ela, Min Kol, Birchata, V'shirata, Tushbechata, V'nechamata, Da'amiran, V'yalma, V'imru Amen. Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael, V'imru Amen. Amen. Oseh Shalom Imromav, Hu Yaseh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Amen. We'll continue with Yedid Nefesh, page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Sidur Lev Shalem. ידיד נפש אברחמן משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה אל מול חדרך ירב לו ידידותך מנופץ ובכל טעם אדוני זיו העולם נפשי חולת אהבתך אנא אל נא רפנה לך בהרות לך נועם זיווך אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם ותיקהמו רחמך וחוס נעל בין אוהבך כי זה כמה נחשוף לירד בתפארת עוזך אנא אלי מחמד ליבי חושנה ואל תתעלם יגלנה ופרס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כבמועד וכונני כמי עולם ירה לילה לילה ירה לילה לילה
Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. Yara la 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 la. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, יהל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מחקרי הארץ ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. We conclude the psalm. 40 שנה כות בדור, לומר עם טועה לבבם, לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגר הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגר הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל עצי יער. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne.
Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנאיו, שומר נפשות חסידיו, מיד השם יצילם. אור זרוע על הצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם העם ומלוא תבל ויושבי ואי נהרות ימחה וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בם לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק וימים במי שערים לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ניתן אל נושא היית להם ונוקם עלילותם רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Sidur Sim Shalom, page 21 in Lev Shalem. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על מים, על מים רבים. על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר,
אדוני שופר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון כמו בן רימים, כמו בן רימים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך השמיענו, אל המיוחד אדוני אחד, ושמו אחד, ושמו לתפארת ולתחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקורך ורחמי ראש מקדם, נאסוך סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצא מתוך אפיך רב לך שבט, ומקבך והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנער ימי עפר, קומי לבשי בגדי תפארתך, עמי על יד בן ישי, בית הלך מקרבה אל נשי גאה לך. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תגושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך יחכסו אני עמי, ונבנתה עיר אל תילת. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה,
בואי חלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. We continue page 23 in Sidur Sim Shalom, page 27 in Lev Shalem. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, נעלה עשור ועלי נבל, נעלה היגיון בכינור, מזמור שיר יום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. תשימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו לך גיד, כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני, עוזית הזר, אף תיכון תבל בתימות, נכון כיסך מאז, מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, יישאו נהרות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים,
אדיר במרום, אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, יישאו נהרות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום, אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים. Kaddish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yit Garal, V'yit Garash, Shmei Rabbah. Amen. V'yalma Divra Kirutei, V'yamlich Malchutei. V'chayechon, V'yomechon, V'chayerecho Beit Israel. Ba'agala Uvizman Kari V'imru. Amen. Amen. Yehei Shmei Rabbah Mevarach La'alam Lo Me'omaya. Yitbarach, Vishtabach, Vipa'ar, Vitromam, Vitnaseh, Vitadar, Vitale, Vitalal, Shmedikucha, Brichu, La'ela, Minko, Birchata, Vishirata, Tushbechata, V'nechemata, Da'amiran, Bialma, Vimramein. Amen. Yehei Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael, Vimru Amen. Amen. Oseh Shalom Mimromav, Huya Seh Shalom, Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru. Amen. Amen. Chaverim, before we pause at this point to reflect for a moment or two on a little piece of this week's Torah portion, I just want to note as a reminder for all of us and as a bit of introduction to those who are joining us for the first time, that this Shabbat marks a bit of a transition. It is the first Shabbat after having changed the clocks, and we are impacted by that in a very significant sort of way. Up to now, over the winter months, we have been live streaming our Friday night service. It's basically been the Chazan and myself in the sanctuary, with an occasional surprise guest visitor, but it is essentially meant that we have not been able to daven as a minyan, as a community. So with the later both start and end time of Shabbat, we have reverted to doing Kabbalat Shabbat on Zoom, and we get to see each other and interact with each other and collectively form a minyan, which meant that we've been able to say Kaddish both at the end of Mincha and at the end of Kabbalat Shabbat. But it does mean that we will not, as we did on the live stream, be doing Mariv, which officially marks the bringing in of Shabbat and creates complications for the use of electronic devices, which we are benefiting from for Kabbalat Shabbat. So we will study a little piece of this week's Torah portion, do Kaddish D'Rabbanan, and then bring our davening to a close with song. So this week's Torah portion, Parshat Tzav, really picks up from where Parshat Vayikra left off.
which means that we're in the midst of a series of instructions to the Kohanim as to how to facilitate sacrifices that are brought by the Israelites, either individually as a group, or when the Kohanim have to act on behalf of the entire nation. And there are various categories of sacrifices and reasons for sacrifices. And for those of you who love reading incomplete recipes, I refer you to chapters 1 through 7 of the book of Vayikra. I, however, want to focus on just a little piece of the very beginning of Parshat Tzav, wherein God tells Moshe to order Aaron and his sons with regard to a particular offering. And it says, this is the offering al mokda al hamizbeach, on its particular spot on the altar. Kol halayla, it is left there all night, ad haboker, until the morning. The eish hamizbeach tu kadbo, and there should be a flame that burns throughout the night on the altar to consume that particular offering. And our teacher, Rabbi Dov Ber, the Maggid of Mezrich, offers an interesting insight on that verse that I wanted to share with you. And he's particularly taken by the emphasis on all night and the need to have a fire that is there to provide not just heat, but light. And he says, that one can only rise spiritually by bringing the fullness of one's soul to bear in the process, and that one has to find that exact spot within oneself where we can tap into the essential nature of who we are. But one cannot find this burst of light, this insight, if you will, that he talks about in terms of enlightenment, literally from the flame to the more spiritual. Ella in kain hochim b'choshech, that you have to spend some time in the dark in order to fully discover light and appreciate it, both as an essential quality in the world and as an essential quality of the self. And that's why he says, the verse ends, ve'esh hamizbeach tu kadbo, that the light that is kindled on the altar, that provides this source of light, is meant to be kept burning perpetually. That requires constantly feeding the flame, constantly feeding the fire. Anybody who's ever gone camping knows what happens if you get a little lax in feeding the fire. It dwindles down, and before you know it, all you have are embers, and even those will go out. And thus, for us to have our souls be in a state of enlightenment all the time, we have to work at it perpetually. That in order to develop solar power, SOULAR, one needs to constantly be doing things that feed our Jewish souls. That means not just prayer or even study, but engaging with Judaism in ways that truly uplift us. It's part of why, for as much as Shabbat anchors us on a week to week, we need the festivals and all of the diversity of them in order to feed our souls. So Shabbos is going to be nice and restful and tranquil, and in many ways a wonderful counterpoint to the frenetic nature that Purim was yesterday and the evening before. But Purim is also an infusion of joy and freilach, and a reminder that for our souls to be fully nourished,
To us, for us to truly have the full measure of solar power, we need the tranquility of Shabbat, the wisdom that comes through those moments of tranquility. We need the joyous and the freilach and even the frenetic celebration of Purim. And we need to, my grandmother, Elah Shalom, would say, okay, Purim was yesterday. It's time to start getting ready for Pesach. So that too becomes part of the process of feeding and nurturing our solar power, our flame, our internal flame that resonates with holiness and reflects God within us. Let me invite you to turn in Sidur Sim Shalom to page 27, page 38 in Sidur Lev Shalem. We rise as able and join together in Kaddish D'Rabbanan. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah. Amen. Alma divra kirute v'yamlich malchute. V'chayechon v'yomechon v'chayechon Beit Israel. Ba'agala uvizman kariv imru. Amen. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach La'alam Lamei Almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. Vitadar, Vitalev, Vitalal, Shmei Kudsha, Brichu. La'ela min kol birchata v'shirata, tush bechata v'nechamata, da'amiran bi'alma v'imru amen. Amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidehon, v'al kol Talmidehon, v'al kol man da'askin v'oraita, Diva atra hadain b'diva chol atar v'atar. Yehei lahon lahon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona revicha uforkana min karam avahon divishmaya v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayin tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom imromav. Hu barachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Chaverim, you may be seated. The Chazan will bring our davening together to a close with Shalom Aleichem and the prayer that God's angels accompany us into our celebration of Shabbat. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom malachei ashalom malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, malachei ashalom, malachei elyon. Mi melech malchei amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Bye. Bye, Yashikar. Yeah, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shabbat Shalom. shalom.